Sí, esaki ta un proyecto cu dura, cu a cuminsa aña pasa, a dura un aña di e momento cu e idea a bin te ora cu nos a haya chance di ora cuminsa forma e team, unda cu Brechtje Huiskes, docente di universidad, a wak idea, gusta e idea y a duna un paso dilanti pa bin yuda cu e proyecto cu y nos tin tarea pa contact autor dentro di full Reino, diferente isla, tambe diferente generacion. Pakico pa cu na horario ta importante cu realisa cu su papia di Status Aparte, a mama cu se me ainda como mucho, como tiener, pero nos tin dos autor minimo cu a nace na aña 1986. Dus nan no conoce e epoca di con nos a yega na Status Aparte. Nan a yega na nace den Status Aparte. Un autor, un economista, ta bisa, tende, Status Aparte ta algo cu m'a hereda. Dus m'a yega, e t'ey. Ami a bringa p'e. Mi mayornan a bringa p'e. Mi, ne, mi grootouders nan a bringa p'e. Ami a hañ'e. Dus kico mi ta haci cu esaki? Ok? Tambe nos a dicidi, nos a pidi e autornan y duna nan e libertad pa skirbi den cualkier idioma cu nan ta prefera. Dus asina, den un boek cu nos tin contribucion na Hulandes, nos tin contribucion na Ingles y nos tin contribucion tambe na Papiamento. E variedad di contribucion y tambe diferente epoca cu tambe, mi ta kere cu educadornan sigur di tur nivel lo mi bisa, lo pasa di lesa esaki, kies haci un seleccion di material cu nan presenta y haci uso di estudio, di informacion y reflexion cu ta dan pa nan turno educa e respectivo nivel di educacion cu nan ta duna. Status Aparte ta algo cu mi ta kere, y ta kere cita un motibo no pakico e buki aki a bin, ta cu falta informacion riba e Status Aparte y mi ta kere ta algo cu como cu ta parti di nos, como ta parti di nos DNA, nos no por lag'e verwater. Anto, mi ta kere pensa ta bon pa entre otro educacion y otro programa, mas nos por bin back esaki pa documenta, pa comprende e relevancia di Status Aparte. Si, desde mañan, awor cu nos haci lansamento oficial, desde mañan tambe ta disponibel na libreria, na Plaza Bookshop, na Biblioteca di Universidad di Aruba y tambe De Wet van Dorp na San Nicolas y Playa. Ta obtenibel tambe online den e-book format, personanan cu ta prefera di haci asina, nan por bay online y nan por download e book den e-book format. Si, hopi bunita pa nos wak tambe e iniciativa cu a wordo tuma den caso aki door di profesionalnan cu ta biba den nos comunidad, den caso aki huristanan, abogado cu ta tuma nan tempo pa inverti den locual cu ta compila e historianan di mas bunita di desaroyo di pais Aruba den ultimo 40 añanan despues di ricibi nos Status Aparte. Mi ta kere e historianan aki tambe ta duna nos un momento pa refleha, pero tambe pa haci un analisis di unda nos ta para na e momento aki, kico nos kier haci den futuro y kico tur nos a siña tambe di e relacion cu nos a mantene den Reino, aunke cu nos tabata independiente tur e ultimo 40 añanan aki. Un momento di orguyo mas cu claro, pasobra hopi ta locual cu ta wordo treci dilanti ariba nos logronan, pero tambe mi ta kere nos tin hopi ainda pa capitalisa riba dje, riba locual cu ta nos potencialnan. Y esey ta e enfasis cu nos tin cu keda pone awor akinan. Bunita ta mas cu claro pa scucha tambe di cada miembro di e panel awe, di locual cu nan a comparti, den bista di area turistico, den bista di area financiero, e bista di area social, y tur esakinan ta pa nos tambe un momento di atrobe refleha di kico nos a logra y unda nos kier bay y kico ta e momento aki e situacion den Reino. Y mi ta kere firmemente cu tin hopi espacio y oportunidad. Pa sigui fortifica e relacion den Reino, manteniendo nos identidad y status cu nos tin pa 40 aña caba. Na momento aki tin hopi desaroyonan bunita andando, hopi bon cooperacion, pero mi ta kere tambe Aruba tambe ta den un momento cardinal pa dicidi y defini futuro di diferente topico cu ta hopi importante pa nos economicamente, turisticamente. Dus un momento tremendo, un momento hopi bunita pa analisa unda Aruba ta para y unda nos kier bay. Y sin mas, un gradicimento inmenso pa zowel ya, señor Gomez y tambe pa señora Huiskes pa e bunita ya, proyecto aki, bunita resultado, un bunita buki cu sigur ta haya un lugar cerca nos na nos oficina di gobierno, pero mas cu tur cos, un momento pa nos lesa, refleha y realisa e importancia y e orguyo cu nos mag di tin riba nos isla Aruba.